الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اجعلنا من السعداء المقبولين، ولا تجعلنا من الأشقياء المردودين. Alhamdulillah. Yari na kitaniyu ika-12 sin Ramadan. Mura-murahan in kada isa kātu'niyu, kundisyon in pagpuasa niya, tabangun siya sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala sa' makasandal iban makatatas pag-ibadat sin bulan sin Ramadan. Manga tuwan, sugpat sin kabi ha topic natu', in topic natu' kabi, in last pasal sin paggamit sin kada isa kātu'niyu ha sukud. Balikan ku, tulu ka parkala' in sukud, duwa in makanjari mu gamitan sa sukud pa Allah, malaingkan in hambuuk di' manjari. Hambuuk ka parkala' in di' makanjari tindugan mu ha sukud. Malaingkan in duwa parkala' pwede mu bayta' in yan sukud pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Giyanta sin Allah. Ika number one, apabila in musiba kadimatung na, yan na siya. In ibayta' mu, giyanta sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. وما أصابكم من مصيبة فبإذن الله، ومن يؤمن بالله يهد قلبه. Amuna yan in dimagpak in kalanu sin iman niya, in manusiya'. Apabila dimatung na kaniya in manga parkala' di' niya kabayaan, yan na siya dimatung, na kailangan in pagtayma niya, giyanta sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di' pwede siya manukud sa manga biya' ini, biya' ini, di'. Giyanta sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kaymu. Basta yan na, dimatung na. Ika number two, makanjari natu' gamitun sa sukud pa Allah. Amu ini manga nahinang mu di' mu kabayaan alimabay. Malaingkan piyagtawbatan mu. Malaingkan piyagtawbatan mu. Manga limabay, manga situation, nahinang mu maasiyat pa Allah. Malaingkan in yadtu piyagsusunan mu na. Makanjari mu gamitun in giyanta sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kāku' yadtu manga parkala'. Malaingkan in ikatu, biya' lecture ku kaniyu kabii, di' pwede gamitun natu' in giyanta sin Allah. Di'. Unu yadtu di' pwede gamitun natu' in giyanta sin Allah, sukud pa Allah? Amu ini bihaun hihinang mu maasiyat. Tumtuman niyu, ha? Hihinang mu bihaun maasiyat. Di' pwede gamitun mu in sukud ku pa Allah ini. Di', di', di'. Wrong in paggamit. Mayta' yadtu tuwan? Yan na dihilan kita sin Allah sa freedom. Kitaniyu in amu ini magdesisyon. Hinangun natu' atawa di'. Kaya, in meaning niya in maasiyat, تزاوله اليوم. Amu ini bihaun present na hihinang mu. Na di' pwede gamitun mu in, amu na ini, giyanta sin Allah kāku'. Di' pwede. Ya. Di' pwede. Malaingkan in duwa yadtu, nasabbut ku, limabay, na pwede mu gamitun duun in sukud. Giyanta sin Allah. Unu yadtu, dimatung na. Yan na dimatung na in amu ini, di' mu kabayaan na maytabu'. Giyan ta sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayaw na kaw magpataud sa bichara mu. Ayaw na kaw mamung sa ini biya' ini ku hadja, nakabiya' ini aku hadja, di' matug, di', ayaw. Di' kabayaan sin agama Islam in amu ini, mamayta' kaw sa, yan na di' matung na, na laung mu, nakabiya' ini ku hadja, na di' mabiya' ini. Di' kabayaan sin agama Islam. Tabuka, giyan ta sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasal di' matung na. Ya. Hambuuk yadtu ha sign, ha manusiya', ha masawa' in iman niya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Matarrang in iman niya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unu-unu in manga parkala', di' niya kabayaan, di' matung na. Damitun niya, giyan ta sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. وما من مصيبة إلا بإذن الله. Yan in manga dalil natu'. In manga limabay na isab, pwede natu', amu ini manga hinang, manga mangi', manga limabay, piyagtawbatan natu' na, na pwede in yadtu ibayta' mu, giyan ta sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kakaw. Kaya, biya' diya pagdiskas hi Musa iban hi Adam. Tiyukud hi Musa hi Adam sa mayta' ini nakaguwa' kitaniyu sa surga' pasal ikaw, Adam. Mayta' nagmaasiyat kaw, kimaun kaw sa kuwan. Laung sin Adam, ayaw kaw laung niya susuna sa manga hinang, manga limabay na piyagtawbatan ku na laung niya pasal sukud pa Allah Subhanahu. Giyan ta sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya, yan in manga dalil natu'. Kaya, malaingkan, balikan ku, ha bihaun na present, hihinang mu. Unu in sample niya? Di' magsambahayang. Yari bihaun Ramadan di' magsambahayang. Na laung niya, giyan ta sin Allah kaku', ay karupangan. Bukun giyan ta sin Allah kaymu yan. Ya, di' pwede gamitun in giyan ta sin Allah, sa bihaun present na hihinang mu. Panakaw kaw. Ha? Yadtu kaw ha lawm sin panakaw, na laung niya, giyan ta sin Allah bihaun kaku', manakaw aku. Di' pwede. Di' pwede gamitun biya' yadtu parkala' manga kataw-taymanghuran. Pasal mayta' yadtu? Ha bihaun na parkala' dirihilan kitaniyu sin Allah sa freedom. Ha, kitaniyu in magpi, hinangun mu atawa di' mu hinangun. Ya, yan in parkala', hangkan na di' pwede hiyatag pa, di pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In hinang mu bihaun, yari ha sung na magtarawih, ha, yaun da kaw ha bay, di' kaw magtarawih, na laung mu giyan ta sin Allah kaku', di' aku magtarawih. Di' yadtu pwede gamitun manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Kaya na, bali sumpatan natu'. Pasal ha bihaun ha panahun Ramadan, kananaman natu' sa sarili natu' in maluhay kitaniyu mag-ibadat. Hati niya biya' ganahan kitaniyu mag-ibadat. Ya. Kada isa katu'taniyu, maglapal sa la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah, biya' maluhay. Maluhay in pagsambahayang, maluhay in pagtarawih, maluhay, hati niya maluhay katan amu ini parkala' ibadat. Ya. Na tumtuma niyu, in Allah Subhanahu wa Ta'ala, amuna yan in parsababan, piyakari kitaniyu ha dunya supaya mag-ibadat kaniya. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Amuna yan in parsababan, piyahampit kitaniyu sin Allah, piyahapit kitaniyu sin Allah ha dunya sa awn tubtuban. In bayta' sin Nabi Muhammad, in tubtuban sin kada isa katu'taniyu, na ut sin 60 pa 70. Yan in declare sin agama Islam. In uras atawa timpu natu' ha dunya, na ut sin 60 in umul mu pa 70. In majority sin ummat sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yan in amu ini iddah, standby kari ha dunya. 60 pa 70. In lumabi sa 70, maniyu-tiyu'. Laung sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Bali ha lugay sin yan, piyakari kitaniyu sin Allah, temporary ha dunya, dihilan kitaniyu life. Dihilan kitaniyu baran makusug, pikilan, pagkaun, pag-asawa, paglawag sa degree, malaingkan in unggul satu, purpose laung sin Allah, na supaya kaw makasumba kāku'. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Sumumba pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kaya, in meaning sin sumba, ibadat, na bukun hadja amu ini sambahayang, di'. Tumtuma niyu, ha, panghati na ini, panghati ta sa ibadat, sambahayang lang. Di'. In meaning sin sumba pa Allah, katan-katan hinang natu' ha babaw sin dunya, ha karidaan sin Allah, sumba pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini in meaning niya. Bukun hadja amu in pagsujud. Katan-katan, ini hi ku definition sin sumba. In definition sin sumba pa Allah, katan-katan activities mu sa dunya. Activities mu sa dunya. Kabayaan sin Allah, karidaan sin Allah, sibu' ra in matampal iban matapuk, kabayaan sin Allah, amuna yan in sumba. Ibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Malaingkan na isab na wajib katu'taniyu na isab in unu in mamakabatal sa sumba. Pasal medyo bukun kitaniyu, subay mahali kitaniyu, ha. Diyaak kitaniyu sin Allah sumumba, malaingkan na isab, awn makabatal sa sumba. Biya' da isab pag-ayil. Hambuuk kasampul niya pag-ayil. In pag-ayil yaun sumba pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mag-ayil kaw. Malaingkan, pag-ubus mu mag-ayil, apabila mahinang mu in makabatal sa ayil, wayruun pus in ayil mu. Wayruun pus niya. Maskin magtangis pa kaw ha pag-ibadat, pagsujud, unu nabatal in ayil mu, di' da tabukun sin Allah sa ibadat mu. Biya' tuud da isab in sumba. Tiyap-tiyap sumba pa Allah, kailangan ingatun mu in unu in makabatal kaniya. Biya' ayil, unu in makabatal sa ayil. Ya. Kasupaya tumarang in pag-ibadat mu. Ya. Na unu in makabatal sa sumba. Ya. Pasal sibu' tuud in ibadat yan, sumba pa Allah, iban pag-ayil. Tiyap-tiyap kaw mag-ayil, mataud in halian mu, pasal mabatal in ayil mu. Kaya, maskin makapila pa kaw magbalik-balik mag-ayil, tiyap-tiyap makaubus, nakahinang na isab kaw sa makabatal. Nakautut, nakaihi, wala' sa puti na ayil. Wala' pus niya. Kaya, damikkiyan in ibadat, awn makabatal kaniya. Unu in makabatal sa ibadat yan? Ramadan, makusug kitaniyu mag-ibadat. Malaingkan, awn niya tu kabakan natu', ipun sin Allah, di' niya kaingatan unu in makabatal sa ibadat. Ya. Unu in makabatal, number one. Ma-useless in pahala sin sambahayang, tarawih, puasa. Pasal nabatal. Muna-muna, makapikil kaw mangayu' ha dugaing pa Allah. Makapikil kaw mangayu' atawa nangayu' kaw ha dugaing pa Allah. Unu in dugaing pa Allah? Malaikat. Ya. Nasasakit in anak mu, tiyawag mu in malaikat. Ala barakati Jibril, Mikail, puan, nabatal. Nabatal in amu ini ibadat mu. Pasal nakapangayu' kaw ha dugaing pa Allah. Tumtuma niyu na isab, dihilan ta kamu sa sikritu. Katan-katan di' makita', na di' pwede pangayuan, biyasa tabi na Allah. Amu niya, amu na ini in laung sin bahasa Arab kaidah. Baruganan, di' na kaw malawa'. Katan-katan di' makita', di' pwede pangayuan. Biyasa tabiya' na tunggal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mikapiyangayu' in malaikat in pangasubu kita' mu. Unu in pangasubu? Wala'. Ay, di' pwede pangayuan mu. Kari mu makita'. Allah lang in pwede pangayuan adi. Pakuburan. Kikita' mi miyatay duun ha lawm pakuburan yaun. Atawa bukug na kuman nakabin kaniya. Ubus pangayuan mu. Bukug pa di' mu pa makita' pangayuan mu. Laung sin Allah, nakapakay ini na akal mu. Allahu Akbar. Kaya, jin. May kada Arbaa, pagmumus kamu karumatung si jin. Yan na laung niya ha lawang. Kita' mu! Amuna ini in baruganan, di' kitaniyu malawa'. Katan-katan di' makita'. Di' pwede pangayuan, di' pwede sumbahun. Tunggal in Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Na. Allahu Akbar. Ya. Ikaruwa niya. Kikita' mu da isab. Malaingkan way power niya. Kikita' mu wayruun power. Ya. Malaikat tu kikita' mu, pwede mu tawagun, "Uy, Jibril, iruwa mu pa Allah, imaygi in sakit ku." Pwede. Malaingkan in problema di' mu makita'. Ya. Na. Ipalagay natu' makita' na. In meaning niya, ustad, katan makita', pwede pangayuan. Pasal in bayta' mu in, katan-katan di' makita', di' pwede pangayuan, tunggal in Allah. Okay? Katan-katan makita' na isab, na pwede mu hampitan, sa' in condition, kaya niya. Kaya niya in pangayuun mu kaniya. Okay, ha? Kaya niya in pangayuun mu kaniya. Umikka di' niya kaya, diritsu na kaw pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Unu ba? In tagda' mu sa kamatay, wayruun tagda' ku, tunggal in Allah. Okay? Ubus nagpakita' kaymu si Jibril, "Jibril, ayaw aku pataya." Ay, wayruun power hi Jibril sa' patay. Karna' Allah yan, di' niya power, di' niya kaya yan. Di' kaya. Allahu Akbar. Ha? Ipalagay mu na isab in maas mu. Miyatay. Kikita' mu naglilingkud sa pa kuburan. Pasal biyutangan mu CCTV. In pangasubu, makakaya dumihil in ama mu yan sa pangayu' mu. In maskin siya tsukulata. Ha? Mataud biya' na katutan niya. Hinglaw in anak niya. Ana laung niya, unu ba in usug niya, amu in laung niya, gikuan sin apu niya. Na, maya unu in ubat. Laung niya, da madtu laung niya in city salt niya, na tau panti niya madtu pa taas sin pakuburan sin apu niya. Na diyara mambu sin amu ini maas niya in maas sin bata' nasasakit, way akal. Na misab amu ini panti iban bikini atawa city salt, diyara madtu pa taas sin pakuburan sin miyatay apu niya. In question, doktor in apu mu in miyatay. Ipalagay mu na doktor, makakaya mangubat in miyatay. Allahu Akbar. Hawnu in akal sin manusiya'? Na, kailangan tuud da. Yan pa in ama mu, maskin nabi. Di' pwede pangayuan miyatay na siya. Duun na siya pwede patabangun, umika buhi' pa siya. Pwede, "Ya Nabi Allah, idu'a mu pa Allah in amu ini, magbarakat in usaha ku." Pwede. Pero umika miyatay na, na di' pwede. Kaya, hangkan na subay mahali kitaniyu bihaun na, aturan niyu baha bagu-bagu yaun. Pila adlaw yaun. Nagisi in amu ini, putus sin Baitullah. Nagisi, mayta' yadtu, mataud bihaun na nag-umrah, nagdara gunting. Mayta' yadtu, piyaggunting nila in amu ini, pais sin Baitullah ka mabarakat kunu'. Unu na kamusrik sin utuk sin manusiya', Allahu Akbar. Makita' niyu, nagisi, amu ini, masuuk pa pagsiuman yadtu, nagisi, pasal piyaggunting, piyaggilit. Mayta' yadtu, hinangun na jimat. Nakapakay in utuk. Pambarakatun in bagyu'. Biya' da isab lecture ku kaniyu in Baitullah. Amura kuman in tiyugutan kitaniyu kumumput atawa sumiyum, duwa ha baran niya. Ruknul Yamani, amu ini biya' sapuun yadtu. Before kaw dumatung sa pagsiuman, sapuun mu yadtu. Ha? Ya, yadtu ra, way ra putus niya. Pagdatung pa amu ini pagsiuman, amura kuman dihilan sin agama Islam authority, kumpitan mu, siyumun mu. Dugaing dayn duun sa baran sin Baitullah, shirik. Shirik. Sumintu. In baran sin Baitullah in sumintu. Pambarakatun mu sumintu. Wow. Dalabi na mu ini baju niya yaun, tiyahi. Bini mawn sa manga magdalagan sa ginis yaun. Kus pambarakatun mu. Unu na, Allahu Akbar. Hangkan na manga kataw-taymanghuran ku agama Islam, mataud na maghajj, mag-umrah, bukun na pa sin dusa niya, karna' times 10 in dusa niya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasal pagdatung duun, nakasirik. Nakasirik. Nangayu' sa manga batu. Simiyum sa manga batu. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Ganapan natu' manga tuwan. In pangirap natu' sa agama natu'. Ganapan natu' manga tuwan. Pasal, di' kitaniyu maibug sa mataud mag-umrah, mataud maghajj, malaingkan in utuk niya sirik. Di' makaibug, marayaw pa rin na kitaniyu hadja ha masjid. Ya, aturan niyu ba biya' sa Facebook? Nalarak in pay sin Baitullah ka piyaggunting, piyaggilik. Ba'gu imawn sa manga hula' nila hinang ajimat, nasirik. Piyambarakat mu in amu ini. Bahagyu'. Nakapakay na karupangan sin utuk, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Tumtuma niyu, ha. Kailangan tuud, ha. Allahu Akbar. Mabanus. Tabiya' aku man, mabanus sa maghajj, mag-umrah. Bukun na pa sin dusa niya kagabya ganapan. Paglabay sa makamu Ibrahim, piyagsum. Piyagsum in amu ini manga samin. Na. Allahu Akbar. Wayruun yan. In biyutangan niya sin agama Islam sa mabarakat, Ruknul Yamani. Apabila biya' in Baitullah, biya' ini, na amu ini dapit mari yadtu, makajari mu yadtu trapuun. Ruknul Yamani tawag yan. Pagdatung pa pagsuman, amura kuman in biyutangan sin agama Islam, amu ini pwede mu kupitan. Na umikay manga tau, manga pais, manga baju sin Baitullah, oh, piyaggunting da. Na. Allahu Akbar. Kajahil, kaignorante sa agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan na balik-balikan ku. Katan-katan kamu makaniyat maghajj, makaniyat mag-umrah. Pangasubu kamu sa manga maingat ka supaya di' kaganapan in dusa. Madtu kitaniyu sa Baitullah supaya mapapa sin dusa. Gam na times. Allahu Akbar. Gam na times. Miyadtu na isab sa Jabalur Rahmah sa Arafah. Nanamut sa batu. Diya mari pa Pilipinas. Unu na karupangan sin akal sin manusiya', Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kailangan tuud manga katagan ay in amu ini, kailangan tiyap-tiyap ibadat, ba'gu mu hinangun, kailangan in pangirab. Pangirab mu na manga kataw-taymanghuran, pasal in kahanda mu makakawa' kaw pahala, bukun pahala in nakawa' mu kadusa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, manga kataw. Yan in muna-muna explanation natu', in kiyawa' natu' di ha babaw sin dunya, mag-ibadat. Malaingkan tiyap-tiyap ibadat, nahinang mu in makabatal kaniya, wayruun pus niya. Wayruun pus niya, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam, nag-ibadat, o, naglilima waktu, pagdatung pa bay, nag-alamat. Atud aku na imam, unu in marayaw pagtulak, pasal laung niya, pa Manila aku bihaun. Na nagpirung-pirung na imam yaun na naglima waktu laung niya, alas 7. Mayta' ini kaingatan niya in amu ini mabarakat alas 7. Allahu Akbar. Bukun biya' hādtu in agama Islam. In agama Islam, apabila tumulak kaw, maskin wa unu oras, basahun mu lang. بسم الله توكلت على الله. ولا حول ولا قوة إلا بالله. Mayta' laung, laung sin agama Islam, laung sin Nabi Muhammad, apabila mabasa mu yan, upakarungug ka hadja laung sin malaikat. Ikaw ini manusiya' gimuwa' protektahan ka sin Allah. Parihalahun ka sin Allah. Na umika alas 7. Pa amu ini pagtuu mu sa imam, arupang. Allahu Akbar. Manga biya' ini imam. Di' kitaniyu magkagad sa imam biya' yadtu, laung niya. Kunsa magpatindug aku sa bay. Laung sin imam ini, laung niya kailangan, laung niya alas 6. In pag amu ini pagkuwan sa amu ini hag. Allahu Akbar. Umika in imam ka nakaingat sa mabarakat. Siya na muna in magkamayaman. Ugaid in imam yaun, pangdihilan lang. Wow, praktikal lang in parkala'. Umika bunnal in imam, makaingat sa amu ini. Pagguwa' sin rizki. Pagkawa' siya rizki, in question, mayta' siya miskinan? Mayta' miskinan, di' ba kakaingatan niya in pag-ukab sa rizki? Allahu Akbar. O manga biya' na adat ha. Pama tumulak mangawa' sa isda', na may manga subu kan imam, ka supaya mataud in makawa' isda'. Na laung sin imam, kailangan alas 11, tumulak ka ha malawm dum. Timulak mambu na tiyabangan sin saytan, piyakawa' sa na hipu' in amu ini, bangka niya sin isda', na laung sin amu ini mangangawa' yaun. Maingat in imam yaun. Magbalik-balik laung niya madtu kita. Nasumba niya na imam. Yan in isda' sin saytan. Allahu Akbar. Isda' sin saytan, laung niya, bunnal tuud mabarakat in imam yadtu. Nasumba naman imam. Yan manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam, parkala' natu'. Subay halian natu', bukun in meaning sin pag-ibadat, katan-katan ibadat natu', na bahala na, di' mabatal, di', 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 di'. Ibadat kitaniyu, ingatun natu' in unu in makabatal kaniya. Biya' da isab pag-ayil, pag-ubus natu' mag-ayil, ingatun natu' na isab in unu in makabatal sa ayil. Kay mu simud ka pa masjid, nabatal in ayil mu. Maskin magsilabak pa kaw magtangis, di' ta bukun sila ibadat. Pasal nabatal in ayil. Yadtu na isab in parkala' sin amu ini pag-ibadat natu' ini. Ha? Ibadat kitaniyu. Subay layuan natu' in amu ini mamakabatal kaniya. Yadtu na isab in puasa. Nagsahul. Nagtimatas, nagsabar. Malaingkan way pakialam niya sa makabatal kaniya. Unu in puas sin pagpuasa mu? Simasandal, timatas, nagsabar, way kimaun. Malaingkan, jismusu. Katan-katan amu ini kamalian sin tau, amu ini jismis niya. Unu in puas sin pagpuasa mu, tuwan? Allahu Akbar. Biya' da isab nag-ayil, nakautut. Unu in puas sin ayil yaun? Allahu Akbar. Kaya, yan manga kataw-taymanghuran, magjaga kitaniyu. Way kahanda namu' sa manga unu-unu parkala' in kabayaan namu', siya nagdihil kaniyu maniyu-tiyu, amu ini katan kitaniyu, tabukun sin Allah in amal natu'. Makawa' natu' pahala sin amal natu', insya Allah subhanahu wa ta'ala. وصلى الله على خير خلقه وسلم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.